tang panalangin. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Ribay, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Dana, Do Ocampo, Lutgarda and Gloria, Isagani, Irish and Rima Mercen, Juanito, Melissa, Jaime, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Maito and Janela, Maitoni and Randy, CJ Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Bailen, Cuenco and Serrano family, Jenna, Winston, Wiley, Midel, Ashley, May, Ronil and Ann, Sheena and Benji, Laika and Randy, Sibog family, Lucina and Carmelito, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Shelo de los Santos, Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shani Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Abner Eugene Gosum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April, Anika, Aliana, DJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Lita Manarang, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Raymar and Maricel Laika Manlutak, Nicolas, Agnes, Nida and Gemabel Dizon, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Nova Ocampo, Clarice, Clarita, Ann Marjorie, Maybelline, Heidi, Maria Angelica, Jonalyn, Mark Josel, Mark Joseph, Estelita, Mark Jessel, Elaine Erica. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Engineer Fred Menes, Karen Bautista, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Jenely Gatbonton, Piping Bituin, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Rita Chionco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Rodolfo Manyo, Lenny Carreon, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Almario Manlutak, Christian Tayag, Josephine Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Raquel Anadon, Marcelino Lagman, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Roberto Gosum, Ariel Hinco, Isagani and Rima, Andy Gatus, Francis Garcia, Alfredo Serrano, Raul Lenny Gosum, Ofelia David, George Hinco. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshal, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Serafin, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna Pablo, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturnino, Alfredo Senior, Teresita, Roland, Virgilio, Angelita, Rogelio, Josefina, Celerina, Francisco, Federico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan, Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Harvin, Renato, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Normita, Margarita, Dencio, Sabina, Lita, Francisco, Richard, Jonathan, Gilbert, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Ising, Benny, Boy, Julian, Gilbert, Let, Oscar, Jerry, Leonie, Nicole, Matias, Roel, Carol, Juana, Magdalena, Ben, Ipi, Ben, Diding, Lito, Lina, Cari, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Remedios, Joseph, David, Carlos, Heracilio, Dioniso Fernandez, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Claudia, Lucina, Cornelio, Sercia, Hermogena, Narciso Senior, Iluminada, Santiago Kayanan, Jose, Carmen, Ruel, Julio, Zoila, Nicolas, Eduardo, Felisa, Brigida, Emilia, Corazon, Mario, Amado Junior, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Oscar, Mario, Alexander, Remigio, Luciano Junior, Luciano Senior, Juanita, Efren, Pablo, Josefina, Miguelito, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Jesus, Abraham, Josefina, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud tayu pu saguling kilalanan at panamdaman ing lugud na ning Dios para kekatamu ngan. At uli na niti, manyad patawad karing dakal tamung kasalanan, pamagkulang kaya at karing kaparatang tau. Malugud ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, pepabandian mu kaming lugud at kasalpantayanan. Aduan mung idake mi la reti karing aliwa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pagnasan mung ikeng lumapit karing tau king kalukan da ring sarili ming pusu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagnasan mung iyatad mi ya ing kapayapan mu karing anggang bihag ning kasakitan at takut. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamaylasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man e na ke asilu ning kasalanan, kapamilatan ding alang ulagang pangaku ning lilipas a tula. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasa agpang king libru nang Isaias. Ing Ginu ya ing migsalita, makisanmetung kayu king tula ning Jerusalem. Magsaya kayu para king Jerusalem. Ikong sablang malugud kaniting syudad na. Makisanmetung kayu ngeni king tula na, ikong sablang menangis para king Jerusalem. Ikatula yu ing pangasaplala na, anti ing bingut king salu nang ima na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keka ing alang anggang kanawan, ing pibandian da ring bansa, magus kekang anting ilug a e kakati. Mengari kang bingut a pasusuan nang ima na. Kikilikan na at sesesen king mipnung lugud. Nung makananung paligayan ne ing metung a ima ing anak na, makanyan da kang paligayan karin king Jerusalem. Potang akit mu nang mapalyari iti, tumula ka. Pasiknangan na ka at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita king aku ing Ginu. Sasaupan ku la detang mamintu kanaku, oneng papakit ku ing mua ku karing kalaban ku. Ing amanu ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Para kanaku, ing bukud mung apagmaragul ku, yapin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne kanaku, at aku mete na ku king yatu. Alang mamaliwa ulaga nung ing metung a tau mesirkumsisyun ya o ali ya. Ing bukud mung matimbang yapin ing ya metung yang lelangan a lubus nang mibayu. Ing kapayapan at pakalulu ning Dios manatili sa karing sablang tutuki kaniting tuntunan, at karing sablang bibilug king Israel a keyang balen. Kaybat na niti, e na ku sa miragdagan a kasakitan ibat kaninuman. Sapat no ring biuk a atyu king kakung katawan, ban makilala king aku ali pa na kung Jesus. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo manatili sa kekayu ngan, ikong kakung kapatad. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, at ing kaganapan ning keyang amanu mamale kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu memili yang 72 lalaki at tinubud nong tidwa-tidwa ban muntang mumuna kaya king sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, ing palutan dakal, dapot ding papalut ditak la mu. Ipanalangin yu king makabandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing kayang pupul. Lumakad kayu. Aku tutubud na kayu antimong tupa busal da ring asung gubat. E kayu magdalang pitaka o suput, paglimus o sandalyas, at e kayu tuknang-tuknang mamuge kabang dalan. Kapilan man a lungub kayu king metung a bale, sabian yu pamu, kapayapan king bale iti. Nung ing makatuknang karin malugud ya king kapayapan, manatili kaya ing kapayapan yu. Nung ali ne man, ibawi yu ing binye yung kapayapan kaya. Manatili ko king bale a tanggap kekayu, mangan kayu at minum king nanuman iyampang da kekayu, uling ing magobra mangaintulid ya. E ko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin at sabian yu karela, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu. Dapot nung munta kayu king isanu pa mang balen at e ra ko tanggapan, Lual kayu king balen a ita king dalan, at sabian yu, 'Agyang ing alikabuk ning balen yu a makapakat karing bitis mi, ipagpag mi, antimong tutul laban kekayu.' Dapat asahan yu iti, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu. Sabian ku kekayu king ing Sodoma tanggap yang mayan a parusa king aldo ning pamanukum kesa king balen a ita." Migbalik lang mitmung saya ring 72, ngara king Ginu, "Ginu, pati ring demonyu mamintu la kekami king lagyu yu." Nganang Jesus karela, "Ikit ke i Satanas a antimong kildap menabu ibat banua. Makiramdam kayu. Dininan da kayung upayang damusak ubingan at alakdan, at maygit king upaya ning kasalang, at alang nanuman makapanasakit kekayu. Dapot e kayu magsaya ngening ding mangarok a espiritu mamintu la kekayu. Nune tumula kayu, uling ding lagyu yu makasulat la karin banua." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Simple ya mu pu ing ebanghelyu tamu ngening gatpanapun. Ibat ya pu kang San Lucas, chapter 10, verses 10 angga yang verse 20. Simple mu pu ing sasabian na ning Ginu. Anti keng akakit babie tips kekatamu, babie recommendation, nung makananu tang milabas king bieng masaya, payapa, ampon malaya. Itamu ngan pu maglakbe tamu king bie. Mekad kekayu, abe do reng familia da, mekad keng obra, o nanuman relationships, nung nukarin makakayabe tamu. Mengari tang maglakbe. At balu tamu e mayan ing pamakiabe kareng aliwang tau. So, ing Ginu, keng ebanghelyu ngeni, babie ya pung mapilan a tips kekatamu, makananu tang milabas masaya at payapa. At nanu la pu reng mapilan a tips kareni? Simple mu pu. Mumuna, mamie ku mu pung adua. Mumuna, ngana ning Ginu, tinubud na la, pepalakuan la ring kayang alagad, tidua, tidua. E tunggal, tunggal. Tinubud na la, two by two. Atin kayabe. Siguru pu balu na ning Ginu, ababau na, no? Maging masakit ing bie, maging magulu, maging makatakut datang ing panahun. At anggang ngeni pu, ay, daranasan ta na ini. Makatakut lumual neng kai. So, ngana ning Ginu, dapat atin kong kayabe. Balu tamu pu alang mabibieng magdili-dili. Mas masaya ating kayabe. Pero nanung buri nang sabian ning Ginu? Two by two. Simple mu. Anti nang sasabian ning Ginu kekatamu, ing kabanalan, ing spirituality, e ya personal ampong private. Tandaan ye pu ita. Ing kabanalan o ing spirituality, e ya mu kabud pansarili, personal, ampong private. Neng kai makaramdam tamung, basta ala kung aragabyadung tau. Basta't e ku manlokung tau. Basta't mayap ku akung dili. Basta't mangadi ku akung dili. Ligtas na ku kanita, ala na kung pakialam kareng aliwa. Basta't sasamasnan ke ing bie ku. Basta't mayap ku. Okay na ita king Apung Ginu. Sorry pu, e sapat at e ustu ita. Ing kabanalan is never a private thing. Wa pin banal ka, mayap ka, ala kang perwisyu na aliwang tau, pero ing kutang, atin na ka man a-inspire aliwang tau. Atin kang atagkil king kayapan karing aliwang tau. Atin kang ayawa king ganaka mu, king kekang pamibie-bie. Have you affected in a simple way other people so that they will also live their lives in a holy and simple manner? Minsan pu kanu ating metung taung mayap mete ya. So, dire-diretsu ya banua. Bala na agad neng paluban San Pedro. Sebatan neng San Pedro king gate, ngana San Pedro kaya, "Saguli-saguli, abe, a, bayu da ka paluban banua. Ninung abe mu? Ninung abe mu?" Ngana ning tau, "Ba, ala, San Pedro. Mete ku akung dili, mabibie ku akung dili, megiging mayap akung dili. Ala kung kayabe. Ala kung asahan kayabe. Ala kung abe." Ngana San Pedro kaya, "Atin kang kelinwan, alang pupunta banuang magdili-dili. Alang pupunta banuang magdili-dili. At deng kayabe mu, ila pin deng taung sinopan mu, deng taung dipnanan mung mayap, deng taung in-inspire mu, or maski reng mapilan taung atagkil mu at sinopan mu king bie." Two by two, buri nang sabian ning Ginu ita. Ing kabanalan, e ya personal or pansarili ya mu. Dapat atin tamung ayawang aliwang tau king kekatamung kabanalan. Amen? Amen. Kadua pu, ngana ning Ginu, neng maglakbe kayu, e ko magdala nanuman pitaka o pansaluran limus or nanuman pera. E ko magdalang nanuman pera. Migkamali yata ing Ginu kanini. E, itamu ngan kailangan taya ngan ing pera, e. Lalu na i Among, kailangan na ing pera. Abangid da kanaku nandin, kuryenti tamu mu pung baybayaran keti pisamban, miras neng maygit 30,000. Pansweldu kareng magobra, panyaling gas. Kailangan taya ngan ing pera. O nanung sasabian na ning Ginung e ko magdalang pera? Atin ku pung kakaluguran, bibida na kanaku. Basta't lumual ku bale, Among, ngana, magdala kung 10,000 keng pitaka ku. Bakit, ngaku? E mu balu nanung malyari, Among, ngana. Nya atin ku makasadyang 10,000 keng pitaka. 10,000. O itamung nidinalan, e tayu balung akit ing patingapun. So, nanung buri sabian ning Apung Ginung e ta mangailangan pera? E, kailangan taya ngan ing mula. Kailangan taya ngan ing datung. Magobra tamu para kaniti, para karing familia tamu. O nanu nga manuanan ning Ginung e kailangan ing pitaka, e ko magdalang pera? Simple mu pu. Simple mu pu ing amanuanan ning Ginu. E na sasabian ning Ginung e taya kailangan ing pera. Kailangan taya. Ing amanuanan ning Ginu, dapat balu yung kilalanan ating bage at ating tau keti king yatu mas mahalaga, mas importante kesa karing pera. Dakal bage keti king yatu na e na atumbasan ning nanuman halaga o nanuman pera. Ing timanan ning metung a anak, ha, ha, kanyamanan ita, e me asalita. Ing lugud da ring pengari mu, ing kaul nang mamu, ing inspirasyun da ring kakaluguran, potang tapikan da ka gulut, deng ating masabal keka, ban kanita milabas ka king pamibie-bie, itang ating sumaup keka, itang ating mayap a amanu king aldo-aldo pamibie-bie mu. Reta pung bage makanini, e do abayaran pera, e mu atumbasan pera, mas mahalaga la king metung a milyun a pesos. Nung biasa tang magbahagi king makanining paralan king metung at metung. Tang amanuan kung tagkilala ring aliwang tau, dinan lang inspirasyun, pasiknangan la. Ita pung makanyan, deni e la alagang pera. Simple mu pu ing amanuanan ning Ginu, e ko magdalang pera, e ko sana lupang pera. Na balamu asali yu ing e gana-gana, na balamu abayaran yu ing e gana-gana, na balamu pera mu ing dudurut king yatu yu. Ala naman sigurung makanyan kekatamu. Ing amanuanan ning Ginu, e ko magdalang pitaka, simple mu. E ta sana lupang pera. Amen? Amen. Tauli pung kwentu. Dakal la pa pu tips ing Ginu ketang ebanghelyo, pero aduan mu ing bie ku kekayu ngeni. Metung kwentu pu. Minsan, atin ku pung babasan metung kwentu tungkul king metung a doktor. Megobra ya pu, mig-volunteer ya king metung a liblib a baryu king Africa. Metung mas kalulung lugar kesa king Pilipinas, king Africa. Nung nukarin alang dalan, alang cell site, alang hospital. So, karin ya pu pedestino para mag-volunteer, sumaup karening Aprikano. Kukwentu ne pu ing karanasan na, tutu ing karanasan ini. Minsan kanu pepanganak yang metung a babai, payatut ya, ala neng familia ining babai, migkasakit yang manganak, uling anak ya pa mu ining babai. At anyang abait ne ining anak, mete ya ing babai. So, ala ing familia, ining doktor, melakwan ya keng anak. So, kabang lalakad ne papunta king kubu na ining anak, manalangin ya king Apung Ginu. Balu na agyu neng pakanan ining anak, dakal gatas kambing, dakal gatas bakang pwede yang manyad, pero ing problema na, liblib ya lugar, alang boti. So, makananu neng pakanan at ala yang familia ining anak. So, minyad ya king Apung Ginu, ngana, "Ginu, ngeni ku panalangin keka, ngeni ku manyad keka. Sana dinan mu kung boti, ba keng apakanan ing anak ini, sana padalan mu kung munika, ba ing ating abe ing anak ini." Ita mu pu ngana, boti ampong munika. Kalub na king kubu na, apansinan ne ing metung balikbayan box, pepadala da ring kakaluguran na, na maluat na nang e bubuklat. Uli ning obra na, kalinwan ne. So, binili ne ing anak, biklat ne itang balikbayan box. At tang laman na, lupa na ning dati, Spam, corned beef, pialungan, malan mangakapal na e da pwedeng isulud Africa. Alayu itang anyaduan na. So, at ne kalungkut, pepalual ne ing kaun, binye ne karening anak mamialung. At ngana kareng anak, "Mangadi kayu," ngana, "saupan yu kung mangadi. Manyad tang boti para keng anak a ini, at manyad tang munika para ing ating abe." So, mali, ketang gamit, mibalik ya pu. "Dok, dok, dok," ngana ne. Makabalut ya pu keng metung a t-shirt, ngana. Metung yang boting anak, at metung munika. E ku pu balu nung maniwala ko pa keng milagro. Aku mu pu, aranasan ke ini inyang me-hospital ku kapilan pa mu. Palual ku pu Medical City, tatakut ku. Sabi ku, "Diyos ko, ing bill ku kanini," ngana aku, "kulang ya siguru keng 100,000 or 200,000." Uling me-ICU ku pu, atlu lang doktor lalawe kanaku, mialiwang test ing binye da kanaku, mialiwang pinyaksak da kanaku. Maygit ku pung paruminggu karin. So, migaganaka ku, kanini. Bali pu, inyang ibie da ing bill, e na ku mangutang magkanu ya. Mekasaup ya pu memie ing diocese, mekasaup ya ing senior ku, mekasaup din ditak ing PhilHealth ku, mekasaup ya pu itang wali kung bat States atyu ya. Pero milabas pu. Yaku maniwala ku pa pu keng milagro. Yaku pu maniwala keng milagro, mangadi kayu. Manyad kong milagro keng Apung Ginu. At mekad ing pakibat na, lumakad kayung ating kayabe, at e ko magdalang pitaka king bie. Amen. Ipasyag tayu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Antimo ing inawad nang Jesus kekatamu, manalangin tamung miyabe-yabe king Ginu ning palutan ba yang paralan dakal a talapagobra, tumipun king keyang pupul. Nga tamung manalangin, ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ulitan taya pu. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu ipaintulut mawala ing pupul uling kailangan da ka. Paralakan dakal a talapagobra king kekang palutan. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulutan minalub ding kekang tiburan, uling kailangan da ka. Kambilan mu la laban karing lalapit a asung gubat. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paimburisan ding kaluguran ning kapayapan. Agyamang e ra balu ing kailangan da ka, pagkaluban mung kapayapan ding karelang pibale-bale at bansa. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu kakalingwan ding masakit, uling kailangan da ka. Pakayapan mu la at dinan sikanan mamusan king karelang krus. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Francisco at Irene Gozum, king karelang 55th, i Robert ampo i Alma Mandap, king karelang 21st. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Juliet David, Martiniano Dabu, JV Tongol, Joveth Moss, Eliza Nicole Vitug, Althea Christine Antonio, Manuel Liangco, Lalaine David, Presi Estrella, ampo i Melda David. At para pu king kaladua nang Doña Magdalena Santiago. At para pu king kekatamung memasa keng mumunang pamamasa, i Juanita Ferg. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, karing personal tang intention, tahimik tala ngening idaun king Dios. Ginu, pagkaluban mu keng sikanan milapit king kayarian mu karing sablang bisang makiramdam king amanu ning Anak mung Jesus a Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan ra kami, at dalan na keng ilapit king bie alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan ding kayang pangabait, mibait keng pasibayu. King kayang pamailasa, mikabus kami king kasalanan. At kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bieng alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, bayu ing tauling panalangin. Magumpisa na pu ngening Martes, July 5, ing Dalo Baryo ng Santiago. Kaybat na pu reng 10 baryo, magumpisa na ing Novena ng Santiago para king daratang tamung kafiestan, Fiesta ng Santiago, keng July 25. So, ing schedule pu keng Martes, July 5, alas 4, mitipun tamu pu ketang bale nang Kong Rolly Flores, lampas pung bagya king Santa Clara, para dakitan ya i Santiago. Kaybat ikuraldal taya, ating abe bandang musiko, ikuraldal taya, teterak king dalan, itamu ngan, aliwa mu pu retang maka-uniforme, mag-espada, itamu ngan, tumerak tamu ngan, kuraldal ya i Santiago, papunta keti pisamban. Karas na pu king pisamban, 5:30 ning gatpanapun, atin ya pung misa i Santiago keti pisamban. Kaybat na nita, sunod-sunod na pu, tutuking aldo, makanyan ya pu ing schedule, alas 4, lakad taya, munta ya San Juan Nepo, July 6, July 7, ay San Juan Bautista, then San Juan Nepo, San Nicolas, San Miguel, Santa Ines, Gawad Kalinga, Villa Santiago, Sitio, San Agustin, Santa Ursula, kaybat mibalik ya pu keti king pisamban keng July 16, ban magumpisa ing novena para kang Santiago. Okay? So, ala pung misang baryu kilub da reting aldo ngeni, angga king fiesta nang Santiago. Magumpisa la pa mu pung pasibayu reng misang baryu keng August. Deng misa tamu, kilub da reting dalo baryu ampo i Santiago, keti la ngan pu king pisamban o kaya kareng baryung dadalawan nang Santiago. Sana pu makapakiabe tamu kaniting dalo baryu nang Santiago. Okay? Ala mu naman pung regular misa keni kanita, deng misa keng lang baryu nung nukarin papasyal ya i Santiago. Okay? Kaybat kadua pu, bisa ku pung pasalamat. Abanggit ku nandin deng sinaup me mayad ketang hospital ku. Akalinuan da ko pu. Maragul yang bage itang binye yu pung panalangin para kanaku, dakal a dakal pung salamat kekayu. Metagkil ku naman kapanamdaman, anyang keng milabas a suput pu. Kabang bibilangan da la rening PPC retang bildug yu pu keng suput. Aliwa pu yaku mamilang, ila ngan mamilang kanita, ila pung bala karetang kolekta tamu. Menakit la pung maka-stapler pera. Makasulat karin, para pang-beach ng among, ngara. Bang kanita, sikan yang pasibayu, ngara. So, e de pu ginastus ita, binye de kanaku, at asahan yu pu itang meme, mapilitan kung mag-beach kanyan. Bang kanita, sikan ku pung pasibayu. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, kekayu ngan pung babaldug keng suput. At ketang tau nga ita, lalung-lalu na, meme para kanaku. So, bendisyunan na ko ngan pu ning Dios, dakal pung dakal salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At para pu karing sabla tamung intensyon, maus ta king malugud tang Indu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu, mabiasa ko pung makiabe, lalung-lalu na karing katubale yu, anya ing assignment, e yu pa mu pakipaten deng asawa yu. Okay? Ala pang makipate karing asawa yu. Patahimikan yu pa mu pu. Okay, ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu king kekayung pamanubli. Good night pu. nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O